Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Nah, kali ini guys, saya akan buat konten yang berbeda. Nah, kali ini kita mau hunting pesawat. Kita mau spotting pesawat di Bandara Soekarno-Hatta International Airport. Nah, nanti ini apa namanya, konten ini juga termasuk salah satu hobi saya juga tentang aviasi. Nah, nanti kita lanjut lagi di spotting, di tempat spottingnya ya. Oke, terima kasih, ikuti terus. Assalamualaikum. Oke guys, sekarang kita sudah ada di gerbang tol Cengkareng. Sekarang kita masuk Bandara Internasional Soekarno-Hatta. Halo guys, sekarang kita sudah sampai di area spotting. Kita ada di Rumah Putih guys. Nah, nanti kita akan spotting ada beberapa pesawat, cuma katanya infonya penerbangannya masih agak-agak sepi guys, karena emang masih dibatasi untuk penerbangan di Indonesia ini, termasuk yang dari luar negeri juga masih sepi. Nah, nanti kita lihat aja kita dapat apa aja spotting di sini. Mudah-mudahan kita dapat landing atau take off dari runway baru guys. Oke, ikutin terus guys. Asik, dapat ya. Suaranya. Dari suaranya. FedEx mau take off FedEx no. Ya. FedEx mau take off. Apa nih itu?
Kaitim. Marco siap santuy. Ya, langsung digas.
Agak.
Halo guys, akhirnya tadi udah selesai juga kita hunting pesawat. Ada ya lumayan, ada banyak juga apa namanya pesawat-pesawat yang kita dapat. Nah, tapi yang kita cari tadi sebetulnya kita nungguin yang landing di runway baru guys, tapi nggak ada karena emang penerbangannya masih jarang. Tapi ya udah ada beberapa tadi pesawat-pesawat dari luar negeri yang ada kita dapat ya, ada Singapore Airlines, terus Cina, Vietnam, Europe, masih ada lumayan lah. Terima kasih guys udah ngikutin kita terus. Jika suka jangan lupa di subscribe, di like, tekan tombol notifikasinya, lalu di komen guys. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.